Ғәрәп телендә беҙ һеҙҙең менән һөйләшеп киткәннек, вәзендәр бик ҙур урында алып тора тип. Яғни, нимә ул вәзен? Вәзен ул ниндәйҙер кимәлдә шаблон, формула тинек. Бына ошо вәзендәр нигеҙендә ҡайһы бер һүҙҙәрҙе ғәрәп телендә тәржемә итергә мөмкин. Яғни, ошо ниндәйҙер вәзен ул шунда уҡ был һүҙҙең ниндәйҙер мәғәнәһен белдереп тора. Хатта ки был һүҙҙең беҙ тәржемәһен белмәгән ваҡытта ла, әммә ошо уның үлсәменә, йә булмаһа шаблонына тип әйтәйек, ҡарап был һүҙҙең яҡынса нимә аңлатҡанын белә алабыҙ. Шундай вәзендәрҙең иң күптәренең, иң таралғандарының береһе дип әйтәйек инде, ул да булһа исмул мәкән вә заман тиҙәр. Яғни, башҡорт теленә тәржемә иткәндә урынды һәм заманды белдереүсе үлсәм, белдереүсе исем. Бының өсөн махсус ғәрәп телендә шаблон ҡулланыла. Был шаблон беҙҙең беренсе мә хәрефенә башлана. Мә хәрефенә башлана. Артабан ғәҙәттәгесә беҙ әйтеүебеҙсә тамыр хәрефтәр, беҙҙең ғәҙәттә тип әйтәйек, күп осраҡта улар өсәү. Һәм әлбиттә уның шулай уҡ хәрәкәләре мөһим роль уйнай. Беренсе тамыр хәреф ул беҙҙең сукун менән бирелә. Икенсе тамыр хәрефтең хәрәкәһе үҙгәреүе ихтимал, йә ә, йә булмаһа и, йә фәтха, йә кәсрә тип әйтәбеҙ. Һәм әлбиттә һуңғы хәреф ул беҙҙең дамма менән һәм тәнвин менән. Дамма сөнки төп килеште белдерә, ә тәнвин белеүебеҙсә ул беҙҙең билдәһеҙлекте белдерә. Менә ошондай үлсәм менән, ошондай шаблон нигеҙендә ғәрәп телендә урынды һәм заманды белдергән һүҙҙәр барлыҡҡа килә. Әйтеп үтергә кәрәк, бына был беҙ һеҙҙең менән теркәгән үлсәм, ул беҙҙең беренсе пародаға ғына ҡарата. Артабан киләһе пародалар, улар тураһында беҙ һеҙҙең менән тағы ла һөйләшербеҙ. Әлегә һеҙҙең менән ҡараған бына шул ҡылымдарҙан беренсе парода тип беҙ һеҙҙең менән атаныҡ, тамыр 3 хәрефтән торған ҡылымдар, улар беҙҙең беренсе парода, яғни беренсе төр ҡылым тип атала. Шуға күрә лә күреүебеҙсә, менә бында беҙ һеҙҙең менән 4 хәрефте, 3 хәрефте өҫтәгәнбеҙ, 3 тамыр хәрефте, һәм уның алдына мә өҫтәлә. Беренсе хәреф сукун менән ҡуйыла, икенсе хәрефтең хәрәкәһе йә фәтха, йә кәсрә, ә һуңғыһы ул ғәҙәттәгесә беҙҙең исемде белдереүсе күрһәткес дамма һәм тәнвин. Әйҙәгеҙ ҡарап китәйек, ниндәй һүҙҙе ошонда тура килтерергә була. Мәҫәлән, барыбыҙға ла таныш булған һүҙ ул мәсет дигән һүҙ. Мәсет дигән һүҙ ғәрәп телендә мәсжид булараҡ яңғырай. Мәсжид. Мәсжидун. Әйҙәгеҙ ҡарап китәйек ошо һүҙҙе нисек итеп уның барлыҡҡа килгәнен. Күреүебеҙсә, беренсе хәреф мим һәм фәтха менән, бында ла шул уҡ. Яғни, был беҙҙең өҫтәлмә хәреф. Артабан тамыр хәреф син, джим, дәл, сәжәдә. Яғни, был хәрефтәрҙе бергә ҡушып уҡығанда беҙҙең телебеҙгә сәждә тигән һүҙ иҫкә төшә. Яғни, телебеҙҙә ошо һүҙҙе барлыҡҡа килә, ошо һүҙҙе әйтәһебеҙ килә телебеҙ менән, сәждә. Мә тигәнебеҙ ул беҙҙең урынды белдерә тип әйттек. Тимәк, мәсжид, яғни мәсет тигән һүҙ, мәсжид сәждә ҡылына торған урын. Сәждә, урын. Сәждә ҡылына торған урын. Шуға күрә лә беҙ беләбеҙ, Ҡөрьән Кәримдә лә Аллаһ Тәғәлә әйтә: "Мәсаҗида лиллаһи фәлә тадғу мағаллаһи иләһән ахар." Мәсеттәр улар Аллаһ Тәғәләнеке, һәм шуға күрә лә Аллаһ Тәғәләнән һис башҡа бер кемгә лә сәждә ҡылмағыҙ ти. Шуға күрә ла инде менә сәждә ҡылыу ул тик Аллаһ Тәғәлә ҡарата ғына, ә сәждә ҡыла торған урын, намаҙ уҡый торған урын, ул әлбиттә беҙҙең мәсет. Артабан тағы ла бер-ике һүҙҙе килтереп китәйек. Барыбыҙға ла таныш булған кәтәбә тигән ҡылым бар. Кәтәбә тигән ҡылым. Хәҙер ошо кәтәбә тигән ҡылымды яҙып, беҙ үҙебеҙ барлыҡҡа килтереп ҡарайыҡ. Кәтәбә ул беҙҙең яҙырға, яҙыу. Кәтәбә. Йәсендә беҙ беләбеҙ у хәрефе. Был шулай уҡ мөһим әйберҙәрҙең береһе. Был турала беҙ ҡылымдың хәҙерге заманын ҡараған ваҡытта һөйләшеп киткән инек. Йәсендә торған хәреф хәҙерге замандағы ошо урта хәрефтең хәрәкәһен белдерә тип. Әммә ул беҙҙең күп унан тыш осраҡтарҙа ла ҡулланыла, шуға күрә лә был хәрефте беҙ хәрәкәне дөрөҫөрәге һәр ваҡыт иҫебеҙҙә тоторға тейешбеҙ. Хәҙер менә беҙҙең бында үлсәм бар һәм ҡылымыбыҙ бар. 3 тамыр хәрефтән торған ҡылым бар. Әйҙәгеҙ һеҙҙең менән бергә беҙ ошо яҙа торған урынды белдереүсе һүҙҙе барлыҡҡа килтерәйек. Бының өсөн ошо шаблонға ошо хәрефтәрҙе күсереп яҙабыҙ.
Тимәк, менә бында без күрәбез. Беренче хәреф каф, икенчесе та, өченчесе б хәрефе. Хәрәкәләр әзер, алдында мим хәрефе әзер. Шуңа күрә лә безгә уны укырга гына кала. Мәктәбун. Мәктәбун. Мәктәп ул безнең яза торган урын. Мәктәп ул безнең яза торган урын. Без беләбез, башкорт телендә лә шулай ук мәктәп дигән сүз кулланыла, һәм оның мәгънәһе безнең киңрәк дип әйткәндә лә була, я булмаһа икенчерәк. Мәктәп ул безнең урта махсус белем ала торган урын. Урта белем ала торган, ягъни беренче класстан алып, беренче сыйныфтан алып, 11-нче сыйныфка тиклем укый торган урын. Без күрүебезчә, гарәп телендә мәктәп дигән сүз ул язу сүзе менән бәйле. Шуңа күрә лә гарәп телендәге мәктәп дигән сүз безнең гарәп теленнән башкорт теленә тәрҗемә иткән вакытта яза торган төрле урынды белдерә. Шул исәптән менә яза торган парта, яза торган өстәл, шулай ук мәктәп булуы ихтимал. Я булмаһа күп язган берәй бүлмә, кабинет. Мәсәлән, индидер офис дип әйтәйек. Оны ла шулай ук мәктәп дип гарәп телендә кулланалар. Менә шуңа күрә лә күрүебезчә, мә бул осракта тамыр хәреф түгел, ә ул безнең монда урынды белдереп килгән. Без һеҙҙең менән әйтеп киткән инек, ошо шаблондың, ошо үлсәмдең урталағы хәрефенең хәрәкәһе төрлөсә була дип. Быға тиклем ҡараған миҫалда мәсҗид, җимдең аҫтында кәсерә тора ине, мәсҗид дип әйттек. Был осракта без мәктәбун дип әйттек. Һәм безнең шаблонда, безнең үлсәмдә әйтеүебездә я фәтхә була, я кәсрә була. Уларҙы ҡайҙан ҡарап ҡуйырға һуң? Мәктәп дип әйтергәме, әллә мәктиб дип әйтергәме? Мәсҗид дип әйтергәме, әллә мәсҗәд дип әйтергәме? Тағы ла берҙе итегеҙгә төшөрәбеҙ. Исемде белдергән үлсәмдә беренсе пароданан булған ҡылымдардан дип әйтәйек инде, безнең ике генә хәрәкәт ҡулланыла: фәтхә һәм кәсрә. Ягъни дамма безнең был осракта ҡулланылмай. Ни өсөн фәтхә ҡуйыла һәм ни өсөн дамма ҡуйыла? Уға килгән ваҡытта безнең бая телгә алған урталағы хәҙерге заман ҡылымдың урта тамыр хәрефенең хәрәкәһе мында мөһим роль уйнай. Әгәр ҙә безнең ошонда урта хәреф, тамыр хәреф, уны без әйттек һүҙлектән ҡарап белә алабыҙ. А, я булмаһа, у булһа, был осракта икеһендә лә фәтхә ҡуйыла. Икеһендә лә фәтхә ҡуйыла. Менә былай итеп турана күрһәтәйек. Икеһенә лә фәтхә ҡуйыла. У булыуына ҡарамаҫтан. Менә без һеҙҙең менән миҫал яҙҙык. Кәтәбә ул эйәсендә у. Кәтәбә эйәсендә у. Әммә без мәктүб дип әйтмәйбеҙ урынды. Без әйтәбеҙ мәктәп. Эйәсендә а булһа, шулай уҡ безнең был осракта а ҡуйыла. Әйҙәгеҙ, уға ла берәй миҫал яҙып ҡарайыҡ. Беҙгә таныш булған зәһәбә тигән ҡылым. Зәһәбә тигән ҡылым. Зәһәбә ул барырға дип тәржемә ителде. Ҡайҙалыр юл йөрөргә, барырға. Зәһәбә ҡылымының хәҙерге замандағы урта тамыр хәрефенең хәрәкәһе фәтхә. Ягъни һүҙлекте асҡан ваҡытта һеҙ аны а менән осратаһығыҙ. Хәҙер беҙ ошо үрҙәге шаблонға ҡуйған ваҡытта был бара торған барыу тигән ҡылымдың урынды белдереү осрағын ҡараған ваҡытта уның алдына ошолай ғәҙәттәгесә ошо үлсәмгә ҡуябыҙ һәм килеп сыға беҙҙең иғтибар итегеҙ мәҙһәбун. Мәҙһәбун, яғни бара торған урын. Тимәк, йүнәлеш ниндәйҙер кимәлдә. Беҙ беләбеҙ, шулай уҡ ислам динендә мәҙһәб тигән төшөнсә бар. Уның әгәр ҙә инде дини күҙлектән алып ҡарағанда, был осраҡта ул беҙҙең мәктәпте белдерә. Был осраҡта ул мәктәпте белдерә. Яғни ниндәй мәктәпте? Ислам динендә фиқх буйынса бөтәһе мәшһүр булған 4 мәҙһәб барлыҡҡа килгән. Һәм ул мәҙһәптәрҙе ошо мәҙһәптәргә, ошо мәктәптәргә нигеҙ һалыусыларҙың исемдәре менән йөрөтәләр. Әбу Ханифа мәҙһәбе, Шафиғи мәҙһәбе, Әхмәд Ханбәлдең мәҙһәбен Ханбәл мәҙһәбе дип әйтәләр. Шулай уҡ тағы ла бер мәҙһәб, ул Мәлики мәҙһәбе дип әйтәләр. Тимәк, менә ул ошо мәҙһәбкә нигеҙ һалыусы кешеләрҙең исеме менән билдәләнгән. Һәм ошо әйтеүебеҙсә, менә беҙҙең яҡтарҙа, беҙҙең регионда дип әйтәйек, борон-боронда Әбу Ханифа мәҙһәбе таралған булған. Һәм беҙ әйтәбеҙ, менә Әбу Ханифа мәҙһәбе тигән ваҡытта беҙ Әбу Ханифаның фиқх буйынса булған
фикердәре ошо Абу Ханифаның үзенең генә түгел, оның укучыларының, ошо мәктәптең фикердәрен күз уңында тотабыз. Һәм әйтеп китүебезчә, ошо мәзһәб дигән һүз безгә гарәп теленнән әлбиттә ул килеп ингән, һәм гарәп телендә лексик мәгънәләр дип әйтәйек инде ул, оның телдәге мәгънәһе тап менә бара торган урын. Һәм без әйтәбез, менә ошо ул безнең ошо мәзһәбкә кешеләр таянып, ошо тотынып, үзенең эшләрен эшләй, үзенең гыйбадәтләрен башкара. Шуңа күрә лә менә мәзһәб дигән һүз ул безгә мәсет дигән һүз менән бергә һәм башка күп ошондай һүзләр менән бергә урынды белдерүсе һүз өчен бер өлгө булып тора дип әйтәйек, бер мисал булып тора. Димәк, шулай итеп, без әйттек инде, әгәр дә кылымдың хәзерге заманда урта хәрефенең хәрәкәте А я булмаһа У булһа, менә без монда ясендә күрһәткәнбез, бұл осракта урта хәреф безнең Ә генә була, гарәп телендә фәтха генә була. У менән булмай. Әгәр дә инде ясендә безнең И булһа, бұл осракта без әйттек, шулай ук монда уртала ла И була. Оның өчен без һеҙҙең менән мәсет дигән һүҙҙе алғайныҡ, сәҗәдә дигән кылымда ул хәҙерге заманда ясҗиду, унда кәсрә менән, И менән, һәм шуға күрә лә хәҙерге заманда ул безнең мәсҗид булды, мәсҗид. Шулай ук мәнзил дигән һүҙҙе телгә алырға була. Мәнзил ул безнең йорт, йәшәй торган урын, бәйт дигән һүҙ менән параллель рәүештә кулланыла. Шулай ук нәзәлә дигән кылымдан мәнзил ниндәйҙер кимәлдә төшә торган урын дип тәржемә иткәндә була. Менә безнең телебездә лә фатирға төшкән дигән термин бар. Әлбиттә, оның тәүге мәғәнәһендә фатирға төшеү, демәк, ҡайҙалыр туҡтап тороу, ҡайҙалыр йоҡлап сығыу, менә шундай мәғәнәлә беҙҙә шулай уҡ нәзәлә ҡылымының башҡорт телендә лә йәшәү тигән мәғәнәһе бар. Демәк, шулай итеп, без һеҙҙең менән әйттек, хәҙерге заманда, демәк, шулай итеп, без һеҙҙең менән әйттек, урынды белдереүсе һүҙҙәр менә тап ошо форма буйынса яһала һәм иғтибар итегеҙ, былар әле беҙҙең беренсе порода менән бәйле.